Koktisal horo Agartala ni simi nogo kiphilwi thangwi tongmani jorao kisasuk themrang rok bai botok khlaijakha nukhung khungsani borok rok. Patimung Bishalgarh Noapara amchaio. Paithago sago dukhu manai rokno twlangjakha sakham nogo. Tangsalo haino hai lama dakti dakti swnamjaknani sanmung tisawi lahar kasulaikha amchaini lukurok. Patimung Sonamura to Melaghor thangmani laharo. Tabuk koktwma swkrubwi. Koktisal horo Khowai Chingichora border amchai twi khe Bangladesh hao twlangmani jorao manjakha kaibrwi pistol, 150 bullet tei kaiba magazine. Patimungo kwdwngjak Manipur hasteni khoroksa siklano arrest khlaikha police. Haste haphangni dagimung bai kwrak naikolmung tongmani yagulo phano thakliya dal bidal manwi khwnwi pachar khlaijakmani. Phekmungni manwi khwnwini logi logi tabuk silai pathambo chaya lama twi khe hasteni simi Bangladesh hao rohorjak tongmani koktwma kasui phaikha. Abo hai kheno koktisal horo Khowai Chingichora border amchai twi khe Bangladesh hao horna naimani jorao manjakha Russia, US, India hao swnamjakmani kaibrwi pistol, 150 bullet tei kaiba magazine mankha custom division ni officers rok. Patimungo Manipur hasteni khoroksa siklano arrest khlaikha police. Mung Donsiba Moloji, umor 25. Patimungo teibo soi mankha bo Lumding ni simi Tripura hasteo phaimani hwnwi. Patimungni yagulo Arms Act kerongo kaisa dorbar yago naharwi patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmani yagulono sawi manai patimungo tei khorok bwswk kwrwngjak tong. Bureau Report, Chini Khorang. Koktisal hor diboro amchaini lukurok bai sikok khwnwi butok khlaijagwi thwikha khoroksa borok, mung Babul Mia. Patimung Bilonia Johor Navodaya Vidyalaya amchaio. Paithago siklano twlangjakha Bilonia bwkhakse sakham nogo. Koktwmani bisingtwi sawi mankha koktisal hor diboro amchaini lukurok bai sikok khwnwi butok khlaijagwi ringnok bwskango khiklai tonijakha khoroksa sikla, mung Babul Mia, umor bisi 35, tongthai Muzafur Chomoni amchaio, patimung Bilonia Johor Navodaya Vidyalaya amchaio. Abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Bilonia thanani police. Paithago o siklano twlangjakha Bilonia sakham nogo, phiyaba saknai rwjagwi tongmani joraono thwikha a sikla. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Babul Miani nokni bororok. আপনার ভাই, আপনার ভাই, নাম কিতা? নাম কি? কিতা শুনছেন আপনারা? আমরা শুনছি হসপিটালে মারা গেছে, এই কথা শুনছি রে। আমার ভাই তো নাই রে। আমরা কারে না, কালকে রাতে ওই জেএনভি স্কুলে একটা, মানে, চোর সন্দেহ করে চোর ধরা হয়েছিল, তো তারে এরপরে আটক করছিল। তারপরে পাবলিক বোধহয় কিছু একটা মারধর করেছে নাকি, তো এখন হসপিটালে আছে, ও এক্সপায়ার্ড হয়েছে। এখন এই ব্যাপারে একটা কমপ্লেন নিয়ে আমরা তদন্ত এটা কি গভীর রাতের ঘটনা? হ্যাঁ, গভীর রাতে ঠিক এমনই দিব। তো স্যার, চোরের নাম, বাড়ি কোনখানে ওনার? বাবুল মিয়া এতটুকু জানলাম আর কি, বাড়িটা এখনো পাওয়া যায়নি, বাকিটা পরে। Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Bilonia thanani police. Bureau Report, Chini Khorang. Huijak koktwmani bisingtwi tangsalo RPF tei GRP thanani thansa chaitokmung bai Bangalore ni simi Agartala phainai Humsafar Express train malkhungo raid khlaiwi mankha kaisa bag bisingo 525 bottle cough syrup, hatio aboni hatidor 1 lakh hai wngani hwnwi sakha police. Patimungo Bihar hasteni khoroksa bororokno arrest khlaikha RPF thanani police. Hasteo salbrumno phekmungni manwi khwnwirok manjakmani eba phekmungni baniya khlainairok romjakmani koktwma kasai phaimani thakliya. Tangsalo haino hai RPF tei GRP thanani thansa chaitokmung bai Agartala ni simi Bengaluru thangnai Humsafar Express train malkhungo raid khlai mankha. Kaisa bag bisingo 525 bottle cough syrup, hatio aboni hatidor 1 lakh. Patimungo kwrwngjak Bihar hasteni khoroksa bororokno arrest khlaikha RPF thanani police. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, Borok Bihar ni simi cough syrup tubui Tripura hasteo haphaimani koktwma kasui phaikha. आज हमारे आईजी महोदय और सीनियर डीएससी महोदय के आदेशानुसार हम लोग ये कफ सिरप या कंट्राबैंड आइटम गांजा पे कड़ी नज़र रखे हुए हैं। जैसे हमसफ़र जो बेंगलोर से आती है अगरतला के लिए, उसमें हम लोग को कुछ खबर मिला था कि सर, ऐसे कुछ लड़के हैं जो कि एक्टिविटी कर रहे हैं, लगता है कि उनके पास कुछ हो सकता है। उसमें ट्रेन एस्कॉर्टिंग भी हमारा था, उनको भी हम खबर दिए, वो लोग भी वॉच किया। जैसे ही गाड़ी अगरतला स्टेशन पहुंची, हमसफ़र एक्सप्रेस, सस्पेक्टेड के आधार पे आठ लड़के को पकड़ा गया, जिसको कि चेक करने के बाद कफ सिरप मिला, जो कि आठों के लड़के के पास लगभग 525 piece cough syrup मिला, जिसका कीमत लगभग 1 लाख रुपया है। उसके बाद जीआरपी और हमारे स्टाफ आरपीएफ दोनों मिलकर कंट्राबैंड आइटम को ज़्यादा से ज़्यादा सीज किया जाए, बंद किया जाए, यही हमारा मोटिव है। जैसे कि हमारे आईजी महोदय और सीनियर डीएससी महोदय का आदेश है कि एकदम इसको जीरो टॉलरेंस पे कर दिया जाए। सर, ये लोग कहाँ से आ रहे थे? ये लोग आठों लड़के बिहार, कोई राजेंद्र नगर से बोर्ड किया, कोई पटना से बोर्ड किया, different type train से ये लोग बोर्ड किया। कोई गुवाहाटी उतर के ट्रेन चेंज किया, कोई बदरपुर उतर के चेंज किया और फिर अगरतला में ये लोग को कहीं डिस्पोजल करना था, लेकिन उसके पहले ही आठों पकड़ में आ गए। कहाँ डिस्पोजल करा था, कुछ पता चला? अब ये तो कुछ नहीं बताया, बोला कि फोन करेगा, ये करेगा, वो कुछ बताता नहीं है। इसके साथ और कोई है, कुछ अता पता? जरूर, इसके साथ और कोई गैंग होगा, ये इंक्वायरी का सब्जेक्ट है। इंक्वायरी हम लोग जीआरपी अगरतला को देंगे, वो लोग अपना इंक्वायरी करके मेन कल्प्रिट को पकड़ने का कोशिश करेंगे। Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Phainai salobo abohai saktharmung naharjaknai hwnwi sakha police. Paithago NDPS kerongo FIR khlaijakha arrest khlaijaknairokni mungwi. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum Chini Khorang. Tangsalo Rabindra Bhavan o Inter College Quiz Competition ni final round panda khlaijakha. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, Tourism montri Susanto Chaudhary no khobwi tei kubun ojamarok. Asalo puilano pandao manjaknai narobairokno risa kanrwi lamjak sogwi naharjakha. Aboni yagulo jati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha. Pandao manjaknai narobairok Inter College Quiz Competition final salni pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha hasteno phekmungni yakni kati rwnani tei lahar patimungrokno twiwibo koklam sawi khna rwkha tei rwngsrwngnairokno twiwibo kok sakha. Asalo first, second, third wngnairokni bisingo haino hai competition khlai rwjaknai hwnwi sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. আজকের এই যে আয়োজন, আমি বলবো সত্যিই the need of the hour, খুবই প্রয়োজন বর্তমান যুগে। এখানে আমাদের মাননীয় মন্ত্রী মহোদয় বলেছেন যে বিশেষ করে যে ফেটাল অ্যাক্সিডেন্ট বা অন্য অ্যাক্সিডেন্টগুলো হচ্ছে, সেই অ্যাক্সিডেন্টের তে আমাদের যে হিউম্যান রিসোর্স, সেগুলো কিন্তু আমাদের লস হচ্ছে। শুধু আমাদের রাজ্যের না, সারা ভারতবর্ষের আমাদের এই হিউম্যান যে রিসোর্স, আমরা কিন্তু হারিয়ে ফেলছি। আমাদের ক্রেতা সুরক্ষার ক্ষেত্রেও যদি আমরা বলি যে আমরা যারা ক্রেতা বা গ্রাহক, সবার যে তার যে কিভাবে আমাদের চলা উচিত, সেই বিষয়েও সচেতনতা প্রয়োজন। তো সব মিলিয়ে এই যে এখানে আলোচনা, আমরা নেশামুক্ত ত্রিপুরার ডাক আমরা দিয়েছি। আমাদের পুলিশ এবং আমাদের অন্যান্য এজেন্সিরা প্রতিনিয়ত কাজ করছে, কিন্তু সাধারণ মানুষের যতক্ষণ ধরে, আর বিশেষ করে স্টুডেন্টসদের যদি এর মধ্যে ইনভলভ না হয়, যারা আগামী দিনে আমাদের ভবিষ্যৎ, তারা যদি ইনভলভ না হয়, তাহলে আমাদের এই যে অভিযান কোনো অবস্থায় সাকসেস হবে না। এবং এর জন্য সচেতনতা দরকার। এবং যেভাবে এখানে আজকে তিনটা ডিস্ট্রিক্টকে নির্ভর করে এই ধরনের যে কুইজ কম্পিটিশন হয়েছে, কিন্তু বলতে গেলে সব ডিস্ট্রিক্টে কিন্তু সব জায়গায় কিন্তু এর মধ্যে ইনভলভ আছে। তো আমার কাছে যা খবর আসলো, প্রায় তিনজন করে first, second, third আসবে এবং তিনটা ডিস্ট্রিক্ট থেকে, এবং এর মধ্যে অর্থাৎ টোটাল 18 যারা first, second, third হয়েছে তিনটা ডিস্ট্রিক্ট মিলে, তাদের আজকে এখানে কম্পিটিশন হবে। খুবই ভালো জিনিস। কম্পিটিশনের মাধ্যমেও এই ধরনের অ্যাওয়ারনেস যে করা যায়, আমার অন্তত এই ধারণা ছিল না যে এই ধরনের একটা অবজেক্টিভ রেখে একটা কম্পিটিশন, এতে করে ইন্টারেস্টও বাড়বে। আদারওয়াইজ যে কোনো জিনিসের সাবজেক্টস কোনো অবস্থায় যাতে যদি ইন্টারেস্ট থাকে, ইন্টারেস্টিং কিছু ইনোভেটিভ আইডিয়া নিয়ে হয়, সেটা কিন্তু মানুষ সেটাকে অ্যাকসেপ্ট করে। আর স্টুডেন্টের মন তো এমনিতেই সবসময় একটু মানে কখন যে কোন দিকে মন যাবে বলা মুশকিল। তো তাদেরকে যখন এই ধরনের ইন্টারেস্টিং সাবজেক্ট নিয়ে এই ধরনের আয়োজন করা হয়েছে এবং উচ্চশিক্ষা দপ্তরও কিন্তু এর মধ্যে ঢুকে গেছে, কারণ উচ্চশিক্ষা দপ্তর থেকেই আহ্বান করা হয়েছে যারা স্টুডেন্টরা এখানে আসে। তো আমাদের এই তিন চারটে ডিপার্টমেন্ট মিলে এই ধরনের অভিনব একটা আইডিয়া যেটা করা হয়েছে, আমি এর জন্য এই সবকটা ডিপার্টমেন্টকে আমি ধন্যবাদ দেব। আমরা যদি ছাত্রাবস্থার থেকে আমরা এই সম্পর্কে যদি একটা সম্যক ধারণা থাকে এবং নলেজ থাকে এবং সেটাকে বাস্তবে যদি তার প্রয়োগ আমরা করতে পারি, তাহলে আমাদের এই সমাজও অনেক সুরক্ষিত থাকবে এবং উপকৃত হবে। এটা বুঝতে হবে। এখানে যারা ছাত্রছাত্রীরা আছেন, তাদেরকে আমি বারবার বলবো যে আমরা প্রয়াসের মাধ্যমেও চেষ্টা করছি, নানাভাবে স্কুলে গিয়েও মানে এই ধরনের অ্যাওয়ারনেস প্রোগ্রাম করার চেষ্টা করছি, কিন্তু এটাকে ফোকাস করে যে বোঝার বিষয় যে না, আমি আজকে এখান থেকে যে জানলাম, সেটা প্রয়োগের ক্ষেত্রে বাস্তব জীবনে সেটা যেন আমরা করি। আমরা আরও কি কি করতে পারি আগামী দিন, আমি আশা করি আমাদের মাননীয় মন্ত্রী বাহাদুরের চিন্তা ভাবনার আরও নতুন নতুন কিছু আসবে, সেগুলো নিয়ে আমরা আরও চেষ্টা করব, যাতে করে আমাদের বুঝতে হবে যে এটা আমাদের সমাজের প্রতি আমরা দায়িত্ববোধ নিয়ে আমাদের কাজ করতে হবে। পড়াশোনা তো থাকবেই, খেলাধুলাও থাকবে, সব কিছুই থাকবে, কিন্তু এগুলো করতে গেলে আগে তো একটা সমাজের পরিবেশ সেইভাবে করতে হবে। A salni pandao manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, Tourism montri Susanto Chowdhury, Salthang hangkorni DM Doctor Bishal Kumar tei High Court Justice Arindam Lodh tei Food Department Secretary Rebel Hemendra Kumar no khobwi tei kubun ojamarok. Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Koktwisal horo Agartala ni simi nogo kiphilwi thangwi tongmani jorao kisasuk themrang rok bai butok khlaijakha nukhung khungsani bororok. Patimung Bishalgarh Noapara amchaio paithago sago dukhu manairokno twlangjakha sakham nogo. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, Agartala ni simi nogo kiphilwi thangwi tongmani jorao Mailat Hussain, bini bihik, bwsa tei khoroksa bayap. Abo hai kheno Noapara amchaio sogwikha hwnkhe malkhung bathak rwui khorokdok bororok phaiwi achomsa borokni malkhungno swbai sukrup khlaikha hwnwi. Aboni yagulo Mailat Hussain tei bini bayapno butok khlaimani koktwma. Abo bai sago dukhu mankha borok khoroknwini tongthaino Noapara amchaio. গাড়ি দিয়ে বাড়ি যেতে আসছিলাম, আমার সাথে আমার হাজব্যান্ড ছিল, আমার বেবিও ছিল, আর আমার একটা বাগিনা ছিল, আর একটা আমার এই ফ্রেন্ড ছিল, আমার জামাইর সাথে চলে। যাওয়ার সময় আমরা যাইতেছি, তারা কইছে দাঁড়ানোর লেগে। তো গাড়িতে দাঁড়াইছি, দাঁড়ানোর গ্লাস খুলনে ফার্স্ট হেরে কি জানি লাঠি নাকি দিয়া আঘাত করছে, হের বুকেও আঘাত পাইছে, গলার মধ্যে আঘাত পাইছে। আর আমরারও চেষ্টা করছে আক্রমণ করার, গাড়ির গ্লাস উঠাইলে গাড়ি টান দিতে দিতে দুই তিনজনে গাড়ির একদম গ্লাস ট্লাস ভাঙি দিছে। কোন জায়গাটা হইছে? কোন জায়গাটা হইছে? এটা তো নোয়াপাড়া, ওই পার্টির অফিসটার একটু আগে। কে কে মারছে? কে কে মারছে? গাড়ির মধ্যে আঘাত করছে সুমন সাহা যে, তোমারে কে কে মারছে? সুমন, আমারে মারছে জসিমউদ্দিন। আর সুমন শাহ আমারে মারছে না, কিন্তু গাড়ির মধ্যে আঘাত করছে। আর কুডু, সুমন শাহর ছোট ভাই কুডু, হে গাড়ির মধ্যে আঘাত করছে। আর তফজ্জল আছিল। তারপরে কি কারণে আক্রমণটা? আমি কিচ্ছু কইতে পারি না, আমি তো এমন কোনো কিছুই জানি না। সুন্দর মতো বাড়িত যাইতেছি, আমি তো কোনো কিছু জানি না। এরা পরে কাহিনী শুনতেছি কিতা গ্রামে কারো বলে কে মারছে। তো আমি এই জিনিসটা বুঝতে পারছি, আজকে যদি আমারে মাইরা, আমি কি সুন্দর মতো তাদের সামনে থেকে বাড়িতে যাইতাম? আমার ফ্যামিলি নিয়ে কি এই করতাম? কটার দিকে হয়েছে ঘটনাটা? এই তো 8টা, 7:30টা কি 8টা। আচ্ছা, তো তোমরা কয়জন আহত হয়েছো? আহত আমি আর ওই আমার এক ভাগিনা আছে, হে হইছে। আচ্ছা, তোমরা কি কেস করছো? কেস করছি না এখনো, কিন্তু করবো অবশ্যই। আচ্ছা, গাড়িটা কি ভাঙচুর করছে? হ্যাঁ, গাড়ি ভাঙচুর করছে, গাড়ির প্রচণ্ড ভাঙচুর হয়েছে। তোমার নাম? আমার নাম মিলাদ হোসেন। আর তোমার সাথে যে আক্রান্ত হয়েছে, এর নাম কি? এর নাম ইমন। Paithak koktwma swijakmani joratwi tabuk a sago dukhu manairokno Bishalgarh Primary Health Center o saknarijagwi tongmani koktwma. Patimungo kwrwngjak tongnairokni mungwi FIR khlaijakha, borok khlaijaknai nukhungni bororokni bwkhaktwi. Phiyaba tabuk phano sawi manyakho tamoni bagwi abo hai khe botok khlaijakha hwnwi. Patimungno twiwi police chaitogwi naitukmani yagulono sawi manai kubui patimung tamo. Patimungno twiwi chaitogwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang. Tangsalo haino hai lama dakti dakti swnamjaknani sanmung tisawi lahar kasu laikha amchaini lukurok. Patimung Sonamura to Melaghor thangmani laharo. আমি শেষ করি, এরপরে তোমরা যদি সহমত হয়, আমি তোমরার লগে একমত আছি। অখন জলের ট্যাঙ্কার দিতেছে, তারা যদি কন্টিনিউ না করে, আমি তোমরার লগে অবরোধ করুম, আমরা জলের বন্ধ করুম। 100%, 100%। এই রাস্তা, না, না, 100%। এই রাস্তা কাজ হওয়ার পর একদম, একদম, একদম। তারা সলিউশন তো আমরা দিব। আর তোমরা যেটা লাগে দাবি করছো, এটা 100% হইব, 100% হইতে গিয়া। Koktwmani bisingtwi sawi mankha Sonamura Melaghor thangmani lama kwdwkma jora laiwi tongkha. Phiyaba tabuk phano lama swnammani samung paiyakho. A patimungno twiwi teibo sawi mankha a lahar swnamjakmani hamya hugo tei bahaini bagwi amchaini chwrai khonai tei okra chakrarokni bisingo nukjakha dalbidal sak hamya ongmung. Abono karwibo thanglaisuk khlainai tei malkhung sonairokni bisingo nukjakha jwngjal. আজকে অনেক দিন যাবত এটা এভাবে ফেলা রাখছে, রাস্তার মধ্যে উঠান যায় না ধুল বালুর জন্য। এটা পিচ তুলে ফেলাই রাখছে। হ্যাঁ, এমনি করে ফেলা রাখছে, প্রচন্ড ধুল, মানে আশেপাশে বাড়ি ঘর, মানে খুব অবস্থা খারাপ। বাচ্চারা আছে, বাচ্চারা অসুস্থ হয়ে পড়তেছে। তারপর বয়স্ক লোক আছে, সব দিক দিয়ে অসুবিধা হইতেছে। জল দেয় না? জল মানে তারা জল দিতে আসে না যে 5-6 দিন। রাস্তা খুবই কন্ডিশন খুব খারাপ। এর লেগে সবাই মিলে, যারা এলাকা যারা আছে, সবাই মিলে অবরোধ করছে আজকে 9টা থেকে। যতক্ষণ মেইন কন্ট্রাক্টর এখানে আসতো না, এতক্ষণ আমরা এখান থেকে অবরোধ উঠতাম না। আমরা এখানে বসে রয়েছি, আমরা তারা আসুক, আমরা প্রতিশ্রুতি দাও, কদিনের মধ্যে এটা ঠিক করবো। তো তারা উন্নয়নের কাজটা তো তোমরা ভালো লাগে করতেছো, জনগণের ভালো লাগে, তাহলে তোমরা কেন মানে অবরোধ করছো? জনগণের ভালো লাগে করতেছে 100 বার, কিন্তু এখন যে পরিস্থিতি আজকে 10-12 দিন খুবই পরিস্থিতি খুব খারাপ। এখানে আমরা উন্নতির দিনে অবনতি বেশি হইতেছে, বাচ্চারা অসুস্থ হয়ে পড়তেছে। মানে কি কইতে, মানে কচ্ছপের গতিতে চলতেছে কাজ? হ্যাঁ, মানে খুবই আস্তে আস্তে চলতেছে। খুবই আস্তে আস্তে কাম চলতেছে। আজকে মানে আইছে মানে 1 মাস আর কোনো কয়টা নেই, এটার কোনো খোঁজ খবর নিতেছে না তারা। এখন কাজ চলে না টোটালি? তো একদম টোটালি বন্ধ, বাচ্চারা পর্যন্ত অসুস্থ হয়ে যাচ্ছে। এলাকার এখানে আশেপাশে বাড়ি ঘর আছে, বাইক নিয়ে চলাফেরা করতে পারা যায় না। এবার ধুলবালুর কারণে বাচ্চারা অসুস্থ হয়ে যাচ্ছে, পুরুষ মানুষ অসুস্থ হয়ে যাচ্ছে, খুবই বেহাল অবস্থা। কতদিন হয়েছে রাস্তাটা কাটে রাখছে এরকম ভাবে? আজকে তো 2-3 মাস হয়ে যাবে কম। তো দীর্ঘ তো অবরোধের ফলে উভয় দিকে লম্বা লাইন আটকে রয়েছে, কেউ আইসলো নি তোমরা অবরোধ তোলার লাগি? এখন পর্যন্ত কেউ আইসলো না। কত সময় অবরোধ হয়েছে? আজকে এখন তো মনে হয় 1.5 ঘন্টা হয়ে গেছে আমরা অবরোধ করছি, এখন পর্যন্ত কেউ আইতেছে না, আমরা প্রতিশ্রুতি দেওয়ার জন্য। আমরাও চাইতেছি প্রতিশ্রুতি, আমরাও চাই না মানুষ হয়রানি হোক, আমরাও সব, এটা সবার জন্য, যে আমার একান্ত ব্যক্তিগত বা তারা কয়েকজনের জন্য না, রাস্তাটা সবার জন্য। সবাই এটা কাজ করলে বা এটা জল দিলে প্রতিনিয়ত সবার জন্য উপকার হইব। এখন দুর্বলের কারণে মানুষ অসুস্থ হয়ে পড়ে পড়তেছে দিন দিন। এখন যদি কাজটা তারা দ্রুত কমপ্লিট না করে, সামনে বৃষ্টি সিজন আইতেছে, বৃষ্টি হলে রাস্তা মানে 6 মাস 1 বছর কাজ হইতো না, রাস্তা আরো বেহাল অবস্থা হয়ে যাবে। সেই জন্য আমরা চাইতেছি যত তাড়াতাড়ি সম্ভব রাস্তার কাজটা কমপ্লিট হোক। Paithago tei mungsa lama kwrwi wngwi abo hai khe lahar kasumani nangkha rapid. Paithago tei mungsa lama kwrwi wngwi abo hai khe lahar kasunani nangkha. Abo bai khangni bwkhakno kisasa jorani bagwi mwthakjakha thanglaisuk. A salo lahar kasujakmani koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police tei SDM. Paithago SDM bai kok samani yagulo rosawi naharjakha lahar kasomung. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. There was the power of a billion people cheering for me. What's the power behind you? আবার এসে গেছে ত্রিপুরা শিল্প ও বাণিজ্য মেলা, এবছর 35তম। তাহলে চলে আসুন 29 জানুয়ারি থেকে 12 ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত হাপানিয়া international fair and exhibition গ্রাউন্ডে। দেশের নানা প্রান্তের তাঁত, হাতের কাজ, বাঁশের কাজ, rubber, organic product, চা, কাপড়, ব্যাগ, জুয়েলারি ও অন্যান্য হস্তশিল্পের সাথে পরিচিত হন আর নিজের পছন্দ মতো কেনাকাটা করুন। 35তম শিল্প ও বাণিজ্য মেলা, 29 জানুয়ারি থেকে 12 ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত হাপানিয়া আন্তর্জাতিক মেলা ও প্রদর্শনী মাঠে। আপনাদের সকলের আমন্ত্রণ রইল। Dear friends, I am very glad to inform that the Department of Industries and Commerce, Government of Tripura is organizing the mega event of Destination of Tripura Business Conclave 2025 during 7th and 8th February 2025 at Agartala, Tripura. The investment opportunities in Tripura, utilizing the abundant natural resources, including prospects in sectors such as tourism and hospitality, healthcare, education, IT, etc., will showcased during the summit. With the vision of Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji, as well as Honorable Chief Minister Professor Dr. Manik Saha ji, the state is developing in a greater space in all spheres like road, rail, water, air connectivity, education, trade and commerce, tourism, infrastructure development, etc. I would like to personally extend my heartiest invitation to you for your active participation in this summit at Agartala. The state government will go extra mile to make your investment proposal a reality. Thank you. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Koktisal horo Khowai Chingichora border amchai twi khe Bangladesh hao twlangmani jorao manjakha kaibrwi pistol, 150 bullet tei kaiba magazine. Patimungo kwdwkjak Manipur hasteni khoroksa siklano arrest khlaikha police. Koktisal hor diboro amchaini lukurok bai sikok hwnwi butok khlaijagwi thwikha khoroksa borok, mung Babul Mia. Patimung Bilonia Johor Navodaya Vidyalaya amchaio. Paithago siklano twlangjakha Bilonia bwkhakse sakhamnogo. Huijak koktwmani bisingtwi tangsalo RPF tei GRP thanani thansa chaitokmung bai Bengaluru ni simi Agartala phainai Humsafar Express train malkhungo raid khlaiwi mankha kaisa bag bisingo 525 bottle cough syrup, hatio aboni hatidor 1 lakh hai wngani hwnwi sakha police. Patimungo Bihar hasteni khoroksa bororokno arrest khlaikha RPF thanani police. Tangsalo Rabindra Bhavan o Inter College Quiz Competition ni final round panda khlaijakha. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, Tourism montri Sushanta Chowdhury no khobwi tei kubun ojamarok. Koktisal horo Agartala ni simi nogo kiphilwi thangwi tongmani jorao kisasuk themrangrok bai butok khlaijakha nukhung khungsani bororok. Patimung Bishalgarh Noapara amchaio. Paithago sago dukhu manairokno twlangjakha sakhamnogo. Tangsalo haino hai lama dakti dakti swnamjaknani sanmung tisawi lahar kasu laikha amchaini lukurok. Patimung Sonamura to Melaghor thangmani laharok. Tabuk koktwma sukrubwi. Tangsalo haino hai STGT pass khlaijak rwng swrwngnairok montri okra bai malainani phaimani jorao police rok bai twlangjakha detention camp o. Patimung Rajakhor Agulini Lokhi Narayan bwskango. Kwdwkma bisi laiwi tongkha STGT pass khlaijak rwng swrwngnairok tabuk phano requirement twlangjakya kho. Aboni bagwi kwdwkma bisi romwi choba khlaiwi phaimani STGT pass khlaijak rwng swrwngnairok. Phiyaba tabuk phano haphangni bwkhaktwi nangmani saktharmung naharjakya kho. Abono rwgwi tangsalo haino hai hasteni montri okra bai malainani phaiwi tongmani jorao Rajakhor Aguli Lokhi Narayan bwskango police rok bai kasujakha borok. Abo hai kheno borok koktwmani bisingtwi sawi khwnarwkha, vacancy tongmani yagulo phano requirement rwjakya haphangni bwkhaktwi hwnwi. A salo dakti dakti requirement saklaijaknani bagwi borok kha khamjakmani kok sakha. আমরা এখানে এসেছি, আমরা কিছুদিন আগেও স্যারের সাথে, সিএম স্যারের সাথে দেখা করার জন্য এসেছি, তাও দেখা করতে পারিনি, আমাদেরকে পুলিশ আটকে দিয়েছে। আজও সেমই অবস্থা, আমরা দেখা করতে পারিনি ওনার সাথে। জাস্ট দেখা করতে চেয়েছিলাম যে আমরা যে 2022 সালের এসটিজিটি কোয়ালিফাই যে ক্যান্ডিডেটরা যারা পাশ করেছি, যাতে সকলকে নিয়োগ করা হয়, জাস্ট আমাদের এতটুকু বলার ছিল স্যারকে। ওই আজকে তিনটা বছর আমরা এইভাবেই স্যারের সাথে দেখা করার জন্য ছুটে আসি অনেক দূর দূরান্ত থেকে, কিন্তু আমাদের দেখা করার মতো সুযোগ আমরা পাই না। আমরা ওয়ারিজ হয়ে যাচ্ছি। আমরা কি নেক্সট যে আমাদের, আমরা দেখতে পাচ্ছি যে টেট যারা আমাদের পরে যারা এক্সাম দিয়েছে তারাও ভেরিফিকেশনের ডেটও পেয়ে গেছে, তাহলে আমরা এর আগে পাশ করে বসে আছি, কিন্তু আমাদের কোনো কিছুই আমরা বুঝতে পারছি না কি আমাদেরকে নিয়োগ করা হবে না কি, সেটা আমরা বুঝতে পারছি না। তাহলে আমরা নেক্সট এক্সামের জন্য নোটিফিকেশনও দিয়ে দিয়েছে, তাহলে আমরা কি করব? আমরা কি পড়বো না কি? আমাদের ভবিষ্যৎ তো পুরা ঝুলিয়ে আছে। রাজ্য সরকার বেকার দরদি বলছে, তাহলে কি বলবেন এটা? আমি জানি যে রাজ্য সরকার বেকার দরদি বলছে, ঠিক আছে, কিন্তু আমরা আমাদের জন্য কি চিন্তাধারা করেছেন সেটা আমরা বুঝতে পারছি না। আমরা দেখতে পাচ্ছি অনেক চাকরি দেওয়া হচ্ছে, ঠিক আছে, কিন্তু অনেক বছর গ্যাপ দিয়ে, অনেক বছর সেগুলিকে প্রসেসিং চলছে। তাহলে কি বলবো, সেখানে আমার বলার মতো কিছু নেই। এসটিজিটি আমরা 2022-তে এক্সাম দিয়েছিলাম, এখনও আমাদের প্রসেসিং কমপ্লিট হয়নি, 3 ইয়ার্স রানিং। তার জন্য এসেছিলাম। সিএম এর সাথে অনেকবার দেখা করার চেষ্টা করা হয়েছে অ্যান্ড অ্যাপ্লিকেশনও জমা দেওয়া হয়েছিল অনেকবার, 17-18 বার, কিন্তু এখনও স্যার আমাদের সাথে দেখা করেনি। 3 ইয়ার্স চলছে, 3 ইয়ার্স কমপ্লিট হয়ে 4 ইয়ার্সে পড়বে, 4 বছর হবে। আর কত দেরি করবো? আমাদের মধ্যে অনেক দাদা দিদিরা আছে যারা ওভার এজ হয়ে গেছে, হবে, আমরাও হতে যাচ্ছি, আর কতদিন অপেক্ষা করব? তো সিএম কেন দেখা করছে না, কি কিছু বুঝতে পারছেন? এটা তো আমরা বলতে পারছি না যে সিএম। আর দেখুন, আমাদের মধ্যে হ্যান্ডিক্যাপও আছে যে এসেছে, যে 2022-এর ফিজিক্যাল হ্যান্ডিক্যাপও আছে, যে 2022-এর এসটিজিটি কোয়ালিফাইড, মানে কোয়ালিফাইড বলতে ইয়াতে ফাইনাল মেরিট লিস্টের ভিত্তিতে আমরা বলছি যে আমরা qualified. Mane kuno police rok bai kuno walainani bagwi phaiya. Tei specially chwng obo kuno kwtal kok sana ya, STGT 2022 qualify jeta chwng oro thanai phuru jebhabe court case ni pore tabuk rinani kasukha chwng sai mano. Haini bagwi chwng tini phaikha, 2-2.5 bosor dhore CM bai malaini bagwi chwng onek koilaikha. Hingkhe chwng to, chwngbo lachio, kirio, joto kisu wngo. But tini jora CM bai kok sanani, chini doptor ni minister bai kok sanani chwng sujug maya. Hingkhe chwng bai tamo bul tong, chwng bai tamo walaijak tong, mane chini tamo bul tong chwng buji maya tak jora. Haini bagwi chwng tamnai bebak ain no maniwi chwng tak jora choli phaio. Phiya ba chwng tak tini bo haino hai chwngno malaina riya. Hingkhe abono chwng chini sungmung je chwng tamo tangwi puila bo chwng ST vacant ni kokno saka, chwng abo tabuk saliya. Tobo chwng saimano je kisa seat barinai. Hingkhe bariman pore tabuk chini dabi hingkhe sara Tripura o tamo wansa tamo Tiprasa chwng je, chwng hai sikhokni je joggo tangnai, qualify wngnai, bebakno nari chwng abono bono koio. Kintu 2-2.5 bosor dhore tak phano chwng kisa malai se maya. Tak jora malai maya chwng. Bo bai kok sanani sujug rijak ya chwngno. Hingkhe o hani bwsa wngwi chwng tamo bul khaima tong, bo bai kok 2 minute porjonto chwng mukhyamantri bai kok sanani sujug kwrwi. A kokno chwng buji maya. Ani bagwi chwng lachio, police ni lathi bai bujakmani abo bo chwng bo kirio. Tophano chini thinangni bagwi, chini thinangni bagwi chwng o kokno bwskango je kuno phano wngmano hai phano chwng o chini manthaino chwng yakarya hai se. Haini bagwi bwskango bo chwng hai khaithanai sudu tini ya. Jotokhon chwng malaiya, o karono chwng saimano muchungo, tangwi chwng malaina muchungya. Chini thani tamo bul khai tongo, abono chwng saimano muchungo hai se. Haini bagwi tini chwng kwbang phailaijak, wansa Tiprasa joto milino jara sikhok teacher ni mane phwrwngnaini haparo je hapnai rok, teacher jara khainai rok, borok bebak phailaijak. Je bwskango teibo chwng taisa khailainai. Jodi tini malaino soya hwnkhe, tobo khe chwng malai nangnai, kok sanangnai. Hambai. Thank you. Paithago police phaiwi STGT pass khlaijak rwng swrwngnairok montri okra bai malainani phaimani jorao STGT rwng swrwngnairokno police detention camp o twlangwi thangkha. Aboni bagwi rwng swrwngnairokni bisingo nukjakha tungphlamung. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum Chini Khorang. Koktwsal horo Topon Dasni nogo bicycle khongna thangwi manjakha khoroksa sikok mung Moinal Hussain, patimung Sonamura Botoli amchaio. Haste gwnangwi phekmungni manwi hamya chanai siklarok kwbang wngwi tongmani bagwi jwngjalo klaijak tong kosong lukurok. Aboni bagwi salbrumno phekmungni manwi bai kubuljak siklarok manwi khogwi manjakmani koktwma kasai phaimani thakliya haste gwnangwi. Abo hai kheno haino hai uanamasingcha patimung kasai phaikha. Koktwsal hor diboro Sonamura Botoli amchaini Topon Dasni nogo bicycle khoknani thangmani koktwma. Abo hai joraono Topon Dasni bihik nugwi chiri mokorok khanamani bai amchaini lukurok phaiwi a sikokno romwi narwkha amchaini lukurok. আমি চুরি করছি না। তুই এত রাত্রে এনে কিতা? আমি ভুল করে লাইছি, আমি। ইন্দা আইছো। হ্যাঁ। ইন্দা রাস্তা নেই এটা। আমরা এবারে না। এবারে না। কে আসলো আর এবারে কাটা আছে? এবারে না শুধু যারা যারা আছে নাম কোন? Aboni yagulo koktwma rohorjakha Sonamura thanani police rokno. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi Sonamura thanani police. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Sonamura thanani police. Paithago a sikokno arrest khlaiwi twlangwi thangkha Sonamura thanani police. Bureau Report, Chini Khorang. Tangsalo Rajakhor Agulini Maharani Tulsibati Girls School o songchajakha kaisa panda. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, Education Department Secretary Rabel Hemendra Kumar, School Education Department Director NC Sharma no khobwi rwngnokni rwng phwrwngnairok tei rwng swrwngnairok. Aswk hakotorni montri bokhorok Narendra Modi bai organize khlaijakha Pariksha Pe Charcha 2025 ni rwgwi khlaijakha salo panda. A salni pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha rwngnokni rwng swrwngnairok bai kok sawi belaino khatungjakmani kok sawi khwnarokha kokthumni bisingtwi. সত্যি আজকে খুবই খুশি আমি যে এটা 8th addition, 2018 থেকে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি এই পরীক্ষা পে চর্চা, এই অনুষ্ঠানটি উনি করে যাচ্ছেন। আমি স্টুডেন্টদের সাথে এখানে বসলাম আজকে মহারানী গার্লস স্কুলে, এখানে মহারানী তুলসীবতী গার্লস স্কুলে। আমার খুবই ভালো লাগছে এখানে, মনে হচ্ছে যে আমি পেছনে চলে গেছি আমার স্টুডেন্ট লাইফে। উনি যেভাবে কথা বলেন, যেভাবে বোঝানোর চেষ্টা করেন, খুব সহজ সরল সিম্পল ওয়ে, এবং গার্জিয়ানদের প্রতিও, অভিভাবকদের প্রতিও উনি ওনার মেসেজ দিয়েছেন। টিচার যারা আছেন, টিচারদের প্রতিও উনি ওনার মেসেজ দিয়েছেন। আমি নিজেও একজন টিচার ছিলাম, আমি আমার অভিভাবকও, আর যারা স্টুডেন্ট আছে, স্টুডেন্টদের প্রতিও উনি একটা মেসেজ দিয়েছেন। এবং এখানে প্রায় 21st lesson, chapter ছিল, 21টার মতো চ্যাপ্টার ছিল, একটার পর একটা। এবং আমাদের ত্রিপুরার একটা ছেলে ছিল, খুব ভালো লাগলো। ওনাকে জিজ্ঞেস করছে যে, "তুমি কি করে বিলোনিয়ার ছেলেটা?" তো বলছে যে, "তুমি কি করে আসো?" শুনেই ত্রিপুরার সম্পর্কে এমনি আপনারা জানেন যে একটা আলাদা ফিলিংস ওনার আছে। তো বলছে যে, "তুমি কি করে ওখানে এলে এবং কোনো পয়সা দিতে হয়েছে কিনা?" সব আমরা দেখলাম, খুব ভালো লাগলো। We are proud of him. তো বেশ সুন্দরভাবে সে বলছিল। তো মেইন হচ্ছে স্ট্রেস ছাড়া জীবনকে কীভাবে সামনের দিকে এগিয়ে নিয়ে যাওয়া, সেই সম্পর্কে উনি বলেছেন। পরীক্ষা সময় আমার খুব স্ট্রেস থাকতে হবে, পরীক্ষাই আমার কাছে সব। উনি বলছেন জীবনকে শিখা নাকি বইকে শিখা? তো জীবনকে শিখতে হবে, বইও শিখতে হবে, কিন্তু জীবনকে আগে। খালি বই আমি শিখলাম এবং পরীক্ষায় আমার রেজাল্ট খারাপ হলো, এতে আমার জীবন নষ্ট হয়ে যাবে সেরকম। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tangsalo Rajakhor Agulini Pragna Bhavan o District Level Workshop on PCPNDT panda khlaijakha. Manjakha Salthang hangkorni DM Doctor Bishal Kumar, Tripura State Women's Commission Chairperson Jharna Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. A salni pandao kok sanani thangwi Tripura State Women's Commission Chairperson Jharna Debbarma sawi khwnarokha, hasteo bwrwi bwsarok hanang pinang khlaijakmani tabuk phano thakphlaiyakho hwnwi. Aboni bagwino hakotorni montri bokhorok Narendra Modi Beti Bachao Beti Padhao scheme chengmani hwnwi. Bwrwi bwsarokni bagwi raida swnamjakmani yagulo phano hanang pinang khlaijagwi tongmani yakni kagwi manyakho hwnwi. Abono karwibo a salo sawi khwnarokha, bwrwi bwsarokno umor kasugya sani kaimanino kasunani nangnai hwnwi. A salo dal bidal nangkukmani koklam sawi khwnarokha. তো আজকে এই আলোচনাটা সত্যি আমাদের সবার জন্য অত্যন্ত গুরুত্বপূর্ণ বিষয়। আমি এক কথায় বলবো যে আজকে এই উদ্যোগটা জন্ম থেকে মৃত্যু পর্যন্ত একটি কন্যা সন্তানকে বা একটা মাতৃশক্তিকে সুরক্ষা করার বিষয়টা উঠে আসছে। কারণ আমরা সবাই জানি যে বিগত দিনগুলিতে আমাদের সে কন্যা সন্তানের প্রতি সমাজে যে একটা মূল্যবোধ ছিল, যে এরকম ধরনের একটা মানসিকতা নিয়ে সমাজ এগিয়ে যাচ্ছিল যে কন্যা সন্তানকে এই জগতের আলো দেখতে দেওয়া হবে না, কন্যা সন্তানকে মাতৃগর্ভেই হত্যা করা হবে, কন্যা সন্তানের জন্ম হতে হবে না, সেটা একটা বার্ডেন ছিল সমাজের জন্য, পরিবারের জন্য। কন্যা সন্তানকে নিয়ে অনেক ভাবা হতো যে তাকে কিভাবে হত্যা করা হয়, যে ধরনের বিভিন্ন বিষয় ছিল। তো সেই বিষয়গুলি আমরা দেখেছি যে আমাদের কেন্দ্রীয় সরকার, বিশেষ করে আমাদের বর্তমানে যিনি প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি, সেই বেটি বাঁচাও বেটি পড়াও প্রকল্প থেকে শুরু করে বিভিন্ন প্রকল্প নিয়ে এসেছেন কন্যা সন্তানদেরকে সুরক্ষা প্রদান করার জন্য। এবং এই গর্ভস্থ ভ্রূণ হত্যা করা, সেটাও আইনত নিষিদ্ধ করা হয়েছে, সেটা আমরা সবাই অবগত আছি। সবাই বিষয়টাকে অত্যন্ত গুরুত্ব দিয়ে কাজ করছি, যে যে ডিপার্টমেন্টে আছি সেটা আমরা গুরুত্ব দিয়ে পালন করছি। কিন্তু তারপরেও মনে হয় বাস্তবে কোথাও না কোথাও আমাদের কিছু না কিছু একটা গাফিলতি রয়ে গেছে, যে যত কিছু আইন হোক না কেন, আইনের ফাঁকও অনেক জায়গায় কিছুটা আমরা করতে পারি। তো সেই জায়গায় কোথাও না কোথাও এখনো হয়তো আমাদের সমাজে বলুন বা আমাদের সে পরিকাঠামোতে বলুন, কোথাও না কোথাও সেই ত্রুটি রয়ে গেছে, যেখানে এখনো কন্যা সন্তানরা মাতৃগর্ভেও নিশ্চিত নয় যে তারা সত্যি জগতের আলোটা দেখতে পাবে কিনা। তারপর সেই সন্তান যখন ভূমিষ্ঠ হলো, সেই ভূমিষ্ঠ কন্যা সন্তানটি আদৌ সেই সমাজে আরো চারটি পুত্র সন্তানের মতো মাথা উঁচু করে বাঁচতে পারবে কিনা, তার হায়ার এডুকেশন হবে কিনা, তাকে সমাজে প্রতিষ্ঠিত করা হবে কিনা, তার স্বপ্ন পূরণ হবে কিনা, সেই বিষয়গুলো এখনো আমাদেরকে ভাবাচ্ছে। তো সেই বিষয় থেকে আমাদের সবাইকে দায়িত্ব নিয়ে সেই বিষয়গুলোর উপরে সমাজকে আরো সচেতন করতে হবে। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Haino hai nungjaknai twi kaham kwrwini bagwi Teliamura Giri amchaio tongnai lukurokni bisingo nukjakha dalbidal jwngjal. Tabuk phano Tiprasa tongkosong lukurok jwngjalni yakni kagwi manya kho. Abo hai koktwma kasai phaikha koktwisalo Teliamura Giri amchaio tongnai lukurokni bisingo. Koktwmani bisingtwi sawi mankha kamio water supply khlaijak tong phano phiyaba mungsa samungo chukya hwnwi, tamoni hwnmale iron simino budul budul hwnwi. A patimungno kitingwi amchaini lukurok dalbidal jwngjalo klainani nango hwnwi. Nini bumung? Pambero Reang. Nini para? Bilaihampara. Tamo somosya ni twi ni? O twi hinkhe twi sob somoi yo hinkhe o twi bo, twi supply tongma bo iron gwnang bagwi nungmaya. Oboni bagwi hinkhe twi kisa sob wngo. কত পরিবার আছে এখানে? 50 poribar. Supply আছে নি? Supply to phaio, haiphano iron gwnang nungmaya. Iron se budul budul hai wngo. তো জল কইতে খায় সবাই? Oro nungo. Teliamurani simi Hironmoini kokthum, Chini Khorang. Lama kwtal swnamnani thangwi nok kuwagwi thangkha hwnwi koksilsamung rwkha amchaini lukurok. Patimung Gorkha Bosti Bolagiri amchaio. Patimungno twiwi koktwmani bisingtwi sawi mankha Gorkha Bosti Bolagiri amchaio kwtal khe lama swnamnani chengjakmani. Phiyaba a lama swnamnani bagwi salsa phaikhe saldok phaiya hwnwi amchaini lukurokni koksilsamung. Abo hai kheno ha tanani jorao amchaini nok gana gini wani barricade riyani bagwi amchaini nok huk kuwagwi tongkha hwnwi koksilsamung rwkha amchaini lukurok. Aboni bagwi thanglaisu khlainani bagwi jwngjalo klainani nangkha amchaini lukurok. তারা মানে তারা টেন্স কাটানোর পরে আমরা এই জায়গাটা ভেঙে পড়ছে। ওখানে যে ঘরটা ভেঙে পড়বো, মানে এই রিস্কটা কেডা দিব কোন? মানে এটা কোন জায়গা এটা? এটা গুরকা বস্তি। যে এই যে এই রাস্তাটা কোনখান থেকে কোনখানে গেছে? এটা রাস্তা বোলাগাড়ি, মানে এদিকে তো পর্যন্ত গেছে, মানে বোলাগাড়ি একটু আগে গেছে। গুরকা বস্তি থেকে রাউন্ড করে গেছে। এখানে সমস্যা কি হইতেছে আপনাদের? আমরা সমস্যা হইতেছে, রাস্তা টেন্স কাটছে, টেন্স কাটার পরে রাস্তা করা, তুলানোর কথা হইতেছিল। তো এটা হইলো ভুল কথা। আমি হইছে কিছু একটা মানুষ আছে, তো ওখানে হ্যাঁ ডাকছে, কারণ আমার লেট্রিন করে গেছে, আমার লেট্রিন করে গেছে, বাড়ি ভেঙে গেছে। আমার বাড়িতে ইনকাম করেন না, কেউ নেই, আমরা মেয়ে লোক মানুষ, ছেলেরাও থাকে না। তো ইনকাম করেন না, ওখানে প্রবলেম হইলো, এই রাস্তাটা আমার বাড়ির পাড়ার মানুষ সব শত্রু আমরা লোক। একটু জল বাড়িলে এই বাড়িটা নরম, কারণ এই বাড়িতে কোনো শক্তিধর মানুষ নেই, সত্যি কথা জানি। তো তখন হইলো, পরশু দিন ওই নির্মলা জলের পাইপ ছিটতে আছে, ছিটটা এখানে প্রচুর জল পড়ছে, জল পড়ছে, হ্যাঁ, জল পড়ার পরে কিলাম পাড়া প্রতিবেশী কেউ ডাক দিছে না। আমার বাড়ি জল হইলে সবাই ডাক দেয়, এটা ডাক দিছে না। আজকে সকালবেলা বুলাগিরি পাইপটা পড়ছে, ওই রই আমার লেট্রিন সব ভেঙে গেছে। তা আমরা এখনো কিচ্ছু না দাবি, ইনে মাটি ফালাই আমার লেট্রিন করে দাও, এই হলো আমার দাবি। নমস্কার। Rajakhor Agartala ni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma saimana bagwi choyawi naitongdi Chini Khorang. পার্বত্য রাজ্য ত্রিপুরার মোট ভূ অংশের 24% জমিতে রাজ্যে প্রায় 50% মানুষ সরাসরি কৃষি ও কৃষিকাজের উপর নির্ভরশীল। কৃষিক্ষেত্রে সেচের বাস্তবতাকে সহজলভ্য করতে এবং কৃষকদের জ্বালানি ও বিদ্যুৎ সমস্যার সমাধানের কথা চিন্তা করে 8ই মার্চ 2019-এ চালু করা হয় পিএম কুসুম যোজনা, যার মূল লক্ষ্য হল সৌরশক্তি ব্যবহার করে সৌর পাম্পের মাধ্যমে কৃষকদের জমিতে জল সেচের ব্যবস্থা করে দেওয়া। বর্তমানে ত্রিপুরার 3500-রও অধিক কৃষক পিএম কুসুম প্রকল্পের সুবিধা সরাসরি গ্রহণ করেছে। এর ফলে জমিতে সঠিক সময়ে জলের যোগান পাওয়ায় কৃষি ফসলের উৎপাদন যেমন বৃদ্ধি পাচ্ছে, তেমনি অন্যদিকে জমির উর্বরতাও বৃদ্ধি পাচ্ছে। আমরা তো এই সোলার জল আগে পাইতাম না, খুব কষ্টে আছলাম, পাতা খেতি করতাম পারি না, ধান চাষ করতাম পারি না। সোলার জল আইছে, আমরা অনেক খুব খুশি, সব পারি, অনেক ধান চাষ করতাম পারি, পাতা খেতি করতাম পারি, আমরা মন খুব খুশি। আগামী দিনে রাজ্যের বেশিরভাগ কৃষি জমিকে সেচের আওতায় আনতে এবং পার্বত্য এলাকায় যেখানে জলের অভাবে কৃষিকাজ বন্ধ হয়ে আছে, সেই জমিতে কৃষিকে পুনঃস্থাপন করতে রাজ্য সরকার ও রাজ্যের পুনর্নবীকরণযোগ্য শক্তি উন্নয়ন সংস্থা অর্থাৎ ট্রেডা প্রতিনিয়ত এই প্রকল্পটিকে অগ্রাধিকার দিয়ে কাজ করে চলেছে। তাছাড়া এই প্রকল্পটি বাস্তবায়নের ক্ষেত্রে সরকার আপনাকে 90% ভর্তুকি প্রদান করে থাকে। অন্নদাতা কৃষক বন্ধুরা, যারা সেচের অভাবে চাষাবাদ করতে পারছেন না, তাদের জন্য এবার সুখবর নিয়ে আসলো পিএম কুসুম প্রকল্প। সরকারি ভর্তুকিতে এই পিএম কুসুম প্রকল্প আপনাকে 25 বছরের জন্য সেচের নিরাপত্তা দেবে। এই প্রকল্পের সুবিধা নিতে আজই যোগাযোগ করুন ট্রেডার প্রধান কার্যালয়ে। প্রকল্প বাস্তবায়নের সকল রকম সহযোগিতা করবে বিদ্যুৎ দপ্তর। রাজ্য সরকার আপনার পাশে রয়েছে। কৃষকেরা সরাসরি জমির প্রমাণপত্র নিয়ে নিজ নিজ পঞ্চায়েত অথবা ট্রেডার দপ্তরে এবং দপ্তরের বিভিন্ন জেলার শাখা অফিসে আবেদন করে এই প্রকল্পটির সুবিধা গ্রহণ করতে পারেন। আত্মনির্ভর ভারতে কৃষকদের আত্মনির্ভর করে কৃষিজ ফসলের উৎপাদন ও আয়কে দ্বিগুণ করতে পিএম কুসুম যোজনা এক যুগান্তকারী প্রকল্প। To foster innovation and support entrepreneurship, the Directorate of Information Technology, Government of Tripura, is set to launch the Tripura Startup Policy 2024 on 24 January 2025. The policy will be launched by Honorable Chief Minister Professor Dr. Manik Saha in presence of Honorable IT Minister Shri Pranojit Singha Roy. This transformative initiative envisages to build a thriving startup ecosystem. আপনি কি 70 বছর পার করেছেন? যদি আধার কার্ড অনুযায়ী আপনার বয়স 70 বা তার বেশি হয়ে থাকে, তবে আপনি পাবেন আয়ুষ্মান বয় বন্দনা কার্ডের মাধ্যমে বার্ষিক পরিবার পিছু 5 লক্ষ টাকার বিনামূল্যে স্বাস্থ্য বীমা পরিষেবা। abpmjay.tripura.gov.in এই ওয়েবসাইটের মাধ্যমে অথবা আয়ুষ্মান অ্যাপ এর দ্বারা নিজেই এই কার্ড বানিয়ে নিতে পারেন। এই প্রকল্পের আয়ুষ্মান কার্ড নিকটবর্তী স্বাস্থ্যকেন্দ্র অথবা card generation camp থেকে অথবা এলাকার common service centre থেকেও ইস্যু করিয়ে নিতে পারেন। কার্ড ইস্যু করানোর জন্য আপনার আধার নাম্বার এবং মোবাইল নম্বর সঙ্গে রাখবেন। আয়ুষ্মান ভারত প্রধানমন্ত্রী জন আরোগ্য যোজনার রাজ্যের এবং বহির্রাজ্যের সমস্ত তালিকাভুক্ত হাসপাতালে উক্ত প্রকল্পের সুবিধা পাওয়া যাবে। ত্রিপুরা স্বাস্থ্য সুরক্ষা সমিতি দ্বারা জনস্বার্থে প্রচারিত। Rubber, organic product, চা, কাপড়, ব্যাগ, জুয়েলারি ও অন্যান্য হস্তশিল্পের সাথে পরিচিত হন আর নিজের পছন্দ মতো কেনাকাটা করুন। 35তম শিল্প ও বাণিজ্য মেলা 29 জানুয়ারি থেকে 12 ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত হাপানিয়া আন্তর্জাতিক মেলা ও প্রদর্শনী মাঠে। আপনাদের সকলের আমন্ত্রণ রইল। প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival, শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা। Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। বিশেষ উদ্বোধনী অফার 4 থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরির ওপর, 15% ডিসকাউন্ট সোনার গয়নার মজুরির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, একটি হীরের নেকলেস আর তিনটি হীরের গলার চেন। গ্লিটারিয়া, শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স নিবেদিত এক অদ্বিতীয় হীরের গয়নার ব্র্যান্ড। আইজিআই দ্বারা পরীক্ষিত হীরে, হীরের গয়নার life time exchange এবং বাইব্যাক পলিসি। গয়না এক্সচেঞ্জের সময় হীরের মূল্য 100% ফেরতযোগ্য। বিনামূল্যে মেরামতযোগ্য গয়না সারানো ও পরিষ্কার করা। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, গ্লিটারিয়া, everyday diamonds for you. বিশেষ উদ্বোধনী অফার 4 থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি।